cang nyak jabu tongah ya cang. Tapi ya. Kéngkén aja men potongan. Siap. Apa-apa, masa pun apa-apa. Kan bau. Awas. Ampura, tiang bedur nih. Tiang nunas, malih bos kedék-kedékan tiang sop. Pang wali nyemapis. Suksma. Pasti ampun lesu-lesu niki nggih sareng sami. Nak mula lah istri-istri kan niki. Gumén. Kan lanang mau kocok lho. Ampura tiang. Tiang saking jauh, saking Mas Ubud tiang. Mriki kebon tadeng-adeng, kan poloh niki. Pak paling saya cari tempat ini. Dari sana saya ke sana, takon-takon, tidak ada tempatnya. Sampai saya sana tuh, DP yang ada rumah niki, dan awang yang biasa di kepala desa, Pak, di niki pura désa, pura désa Carangsari. Iya, Wonosari. Wonosari. Oh, gimana? Ini saya sudah blot-blotnya. Ya, ngajarnya lagi gitu. Pagi dia ngajarnya. Di mananya itu, Pak? Pak, dan tawang kan deformasi, Pak, di jauh kok. Kami ngamin jalan gitu. Dan coba, Pak, kirim tiang Serolo, Pak. Kirim tiang Serolo. Ini Serolo, nih. Tadi cek, oh, Serolo. Pang dé peci, nah, buat peci kan modern lolo nih. Oh, dan kamu. Enggak, ampun. Kan jadi gini. Pecalang jan akhir. Pak, niki pura désa, nggih. Nggih. Siap bungut waé. Ini cang lihat, apa ya sing mau ngomong cang. Ini ada anak, Pak. Pamot, ada jelek jajan, Pak. Ini ada ngapa, Nak? Duh, ini alit-alit deh. Dicoba WC, Bu. Gus, gitu. Main, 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 gitu. Ajak cang WC, tongos cang balik nih, cang. Nanti gedé, Pak. Jadi sing lah baik saja. Kan gak ngencang, tapi luwuh nih, niki, nih. Mulai niki nak duag-duag nih. Oh, krosetnya gadang, coklat aja nih. Duag mata kok krosetnya gamar. Dan tetap dia niki pecalang kok, Pak, niki pura, Pak, nggih. Yang pergi, Pak, mih. Napi, Pak? Oke, ini dengan pergi. Kan Pak, tanungnya pergi hidup nagak gitu ya. Bentar ibu-ibu, oh, balik. Bu, yang pergi no, gitu. Petawang. Bu, dan balik, dan makan, bandel. Tapi waktu Bu nika lungsur, sing tanya. Betul, betul. Lungsur kayu, nang gitu, sing tanya. Untung dia kan iki man kopi. Man kopi, man jajo. Jajo udah sing nyak mupuik. Kalau gugup yang atos ngang. Kopi ini hebat, kopi ini niki nggih. Tumben jani zaman kopi baru siup kedék encer-encer. Siup nyam nyam. Masuk kedék. Nah, sing tunas masih. Siap. Cari ki désa lain kadang, ya. Désa lain kadang. Désa lain. Bapak anda mana ada? Bapak anda mana ada? Pemati belum. Apa itu tanam ni semua? Sementik-mentik. Ya. Kayak jadi. Kalau kita mau nyambung. Pada di sini dong aja ya, Bu. Saya pun dari sana ini. Tangan, tangan, tangan. Bunuh, bunuh. Semangat juga sama orang bodoh. Apa nih sama lagi, cang, yang penting. Nah, alit-alit aku melok kénten, Bu. Kénten nakal, bénten dibully. Nggih, yang niki saking Mas Bud ngatur ngayah niki. Yang pergi, pergi no serba bisa. Pergi. Pergi dari kita. Alé di TikTok, ai. Nang bangot, aduh. Tadi yang live, tapi yang emang komen gedé puluh itu. Ada baik nang bangot disukai oleh Sang Suratmo gitu. Mangkin besut yang mangkin yang kalau tinggal mangkin. Yang niki dua bulan. Dua bulan. Dua bulan. Bisa ngigel magending, bisa yang. Nggih. Magending. Tekan. Hah? Cekok tuh bawaan ini. Daripada cekok aja sih, Pak, benar. Orang saya sih gunaan jangan. Jangan gunaan ini. Apa kada didami-dami mirip bilang. Iya ya. Mangku gamang. Iya, bang kalian yang mau gamang itu serem. Dan selom gitu. Tapi tadi aja motor. Yang jadi nganyah nih, pang kalian yang nganyah di sesuatu nih takut kan. Ayo, gamang, Sab. Hanya berapa orang bisa? Anu rawau. Eh, jang jaler, eh, jang baju, eh, jang kano, eh, jang dawet, eh, melalu. Ayo, ada jang renteng. Jang renteng, eh. Panten kalah ya PKK. Ayo, ada jang renteng. Kangwang bedik-bedik. Pamot. Pamot, pamot, pidan mimin cicak embu. Mengering. Ayo, mengering. Kasih ngerti kata kita. Apa maksudnya? Hah, cit. Ayo. Bébék putih cabul. Sosis hoi. Ladies and gentlemen. Isn't it? I want to sing a song. Bébék putih cabul. Bébéké putih jambul maka berkajang. Tumbén cang ngayah joh gumi dadi bangké. I Dadong nyembah sé, dak kéto I Pangot dadi bangké. Jangan begitu caranya, kita sesama kemanusiaan. Apabila sudah ada, nanti kita menjadi satu persatuan. Agama itu adalah ngerti masih. Lah, wah, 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 wah. Makanya belajar bahasa Indonesia. Kan sudah dianjurkan oleh Pak Presiden yang dulu, Pak Jokowi. Bahasa Indonesia. Oh, Jokowi kadang Jokowi. Makanya jadi orang itu, apabila seperti ini, seperti manusia-manusia ini, seperti pepatah mengatakan, bagaikan ujung di dalam randuk. Ibu maca dia bertepuk tembok. Mana itu? Ini duni ci sing dipeti tang bang bungut. Kata-kata hari ini. Rencana uli bolu jelak kenyang sing mubul. Jeneng ci kok nggak kotak. Nggak jeneng luwung kata-kata. Ini marone alek nih. Ayo, ayo. Awas, awas, ini kok tembok. Kata-kata hari ini. Titik tuh koma, kamu nanti aku yang punya. Mantap. Ayo, ayo. Artinya setiap kata-kata maan pis dua ngasau, kalau pelih kembalikan. Satu lagi. Dulu zaman sekarang tukar, dulu teman sekarang pacar. Cek aja undang apa sih, Cai? Bangsa, bangsa wapis, tapi sing kedo, kedo nih. Ayo, lain sing tadi jaruh-jaruh. Ayo. Apa artinya pecalang? Kepanjangan. Apa kepanjangan pecalang? Lak latang. Kenapa kalian kata-kata gitu, Bos, ya? Ini sekolahnya kayak wah, kok gini aja. Nah, kagak aja, yuk. Ya, bisa. Hah? Kau ngejar malu cang jelema nih. Ya, kata-kata. Napa, Cila? Adi Bodiman. Nah. Nah, tuh, tuh, tuh. Nah, Assalamualaikum, main. Nah, mana? Sama lagi. Sing. Aduh, diam sih. Nah, ayo, kata-kata. Minum teh anget-anget sama makan kedondong. Kamu kok manis banget tapi bohong. Ulang, ulang, ulang. Di pengawan. Nah. Main. Main, main, cepes. Nah, nah, nah. Nah, main, nah. Belajar. Apa kata-kata? Siapa dong? Lah, bensin kan, oh, berdua. Oh. Main aja. Kata-kata gitu. Kata, nah. Apa kepanjangannya udang? Kata-kata hari ini. Nah, né mara apa model, apa Pak ngelah orang? Apa? Cak kémpé bangunan méja Jumat. Nah, kata-kata, ayo. Rekening beli bébék di Bedulu. Ci selam no. Pang kepaksa cang mancip, cak pang sing ubar tuh kan gitu. Sudah rayu. Sing kéngkén alit adan. Yang penting berani. Kaki jauh. Ojo bali kena. Adi penting man bungut. Cuma alit pisang ya. Ampura niki riyen alit-alit nang kénten. Ah, alit-alit nénten duwé dosa nika. Kéngkén munyi cetiang, yang munyi kasar-kasar ten uning, yang penting Ida Dané ampun, ampun doyan sisip dané kénten. Kaya saudara sida coba. Aduh, iko mabanan titiang. Panten wénten iko sing marenan. Ya, tapi malih titiang iki saking paling, paling. Dingin mati. Tiang wénten niki ring Alas Gesing sareng Ibu Ayu diajak yang sajan purone. Nggih, yang jani sing bangun-bangun nggih. Udah kata kan. Kakak Ayu. Kakak. Kéngkén, Rai. Pido, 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 pido. Nah, kéngkén, pido, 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 pido. Niki tuh okan tuh akéh juga kéné. Eh, uli dija yang suba ngelah oka nganten dan konten. Ih, bunyi apa tuh? Kayak ada bungut, eh. Kéngkénang mai bungut jeneng idané gitu. Oh, kata bunyi, uli dija yang aku nganten punden. Ah, jani awak-awak, awak-awak orang yang pengelah manah, padahal yang aku yang memanahan. Apa dia bicara? Rai. Ya. Bau ya becing-becing ida ditu tuh. Ulun tuning ni pada teko apa sing bawa beneh ya. Kéngkén sing bawa beneh. Kene sing nyuruh kopi sebelah kopi dia ni. Kene sing amah jajo isin putung ruko ya. Iya, nang ngefans tuh ada ane jak ida nama. Kadian cang sing ngefans pada cang kau wah nunggu begitu. Dah naik dah gitu, naik semangat tuh ngatur apa ada ane alit-alit langkir ke pura kau ngatur kaya kau sing menonton nilai-nilai gitu naik. Nang blok itu. Dan benjang mangkin wénten cengkong. Rai. Ya. Suba ramé nadi jaba. Wih, sudah banyak ketekan. Ya, suba ramé sakali niki tepuk tangan pas semangat ya katur ayam pada Rai. Apa orang itu kisi-kisi? Oh, tepuk tangan. Benah nah ida matur kén ida dané niki tepuk tangan apa ujang niki kakak kéngkés gitu. Iko karpet. Kéngkén? Ya kedas karpet mau tegak mamang anget lagi sih. Keblek-keblek gitu. Eh mula aja ida sing dan manus kéngkén sing mamang anget ida mana tuh? Ya ampun suwun manus. Maksudnya suwun manus? Sing manus-manus. Ini jeneng ida. Rai. Ya. Siaga ida. Nah. Eh, oh. Nyi wak dadi nak luh de nak keto ngelang negak ngalih tongos matimpo nak nyi. Mesti matimpo? Bener. Mikir wak dadi nak luh. Engkén nyi tu? Ampun. Bah. Ampun. Sing majepit. Apa jepit? Lato-lato, eh? Balik malu. Coba itu. Kok madegol? Nah, gitu cara gitu nanti agak naik coba deh, Rai. Wah, ini mah kencang ini ya. Udah caplok ibu-ibu nah. Macam-macam bener. Tangkal melah yang bepas di makejemit makebiong tahu ini dan ini. Oh, gitu. Ah, jumlahin. Dekati. Nah, bolone jelekotokan, Nyai. Kéngkén? Adi nyangetang ngelamatang. Sing dingeh munyin gong. Kok konsentrasi? Ya. Oh, lan. Ya. Bén ulung. Bén ulung. Kenal ulung. Lah, Bapak. Klét, klét, lah. Apane klét? Kene ulung, Bapak, klét. Oh, endude. Ah, apa? Endude. Bolonnya ini. Ayo, begitu lanturan. Ayo. Ada. Sekongkong mau ada ling pidan, lebaran ling pipi, buruk. Oh, gitu? Oh. Nyén? Ini tebal kuping. Selan bawah. Selan bawah ki. Oh. Oh, dia penabuh uli selan bawah ki. Oh. Adi bagus-bagus ti. Hah? Adi bagus-bagus ti. Mana si neti? Kan kayaknya orang mulu itu mau ini. Bawah, bagus-bagus. Sing aku bungutin cari gitu. Amen isi nanti makanya ngajak ide dan ini bagus-bagus ti. Oh. Kan gitu nah. Oh, gitu. Oh, kiringan. Iya. Kéngkén maksudnya tuh? Kau ngiring igal. Ngiring gitu. Itu dori. Baya dori yang cang jadi kemudi tuh lagi. Orang nang leceng. Mau misi ngeleceng kéngkénang. Ambil yang mau gendeng, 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 situ bungutin. Oh, gitu. Ada nih. Si Agon, Anyi. Beban bungut Nyai. Ada. Terus dori, dori, terus. Oke. Adi nyonyo nyine kepasangi. Ada nyonyo atut-atutan gitu bisa mekeser kepasangi nyonyo bu. Eh, nyak meserot, Bu. Hah? Nyonyo sing adi ajak ngalih kai. Maksudnya? Wah, nyonyo jangan ngerti. Ngéngkén ngerti? Kayah basanun. Begitu? Yang betak basangnya yang angsut. Yang angsut tidur. Kebus ya. Kebus. Madéngdéng. Kalau ini nyonyo apa madéngdéng? Yé, ini nyonyo serba kebisaan. Serba bisa bunyi, serba kebisaan. Oh. Adi bisa nyi orang gitu? Ini kebisaan. Oh, déngdéng tadi. Oh. Begitu? Bisa makicing. Nyonyo makicing. Sengah boleh. Madéngdéng sing ada nepesan. Mana ada melah, nak nyi mani-mani paprum, isengin bo paprum. Papron. Hah? Rakum. Menyelek kamu mesti tuh dikepres-kepres itu. Oh. Banyak mi. Oh. Apa buin raga dari nak lo. Oh. Nyén nawang mai di gumi Wanasari mi man jodoh. Coba nih. Dini mapilih moné liun lanang-lanangé to, ané kéngkén kalih né mabulu sing mabulu. Dija godoh mabulu. Dia godoh dia. Marah orang. Jodoh. Oh, jadi karma, dah, itu karma. Ijo mana? Itu dong. Eh, karma. Ai, Man? Kakak bedek. Walah, ini dah nanya kéto, nah. Oh. Ah, dah moné ké liun ida dané né di gumi Wanagiri. Oh, Wanagiri. Hah? Wanasari. Wanasari. Oh. Kan ané uyak nyi mara. Iya. Né becing-becingé. Aduh. Eh, melang té gor-gora gongé. Eh, gor-gora. Oh, apa bener, Bu? Bunyi tai cicing. Ah, jangan daripada nyi kéto. Engkén. Ngebut buaya nyi. Pén bungut buaya kan polos. Ini jadi kayaknya buayané polos. Yé, molas sama dado bé take. Eh, lean artiné masa main nyi, aduh, molas nyi ngalih. Men, tuh, yang bawa kopi itu. Nyén, nyén ngabangi kopi. Ibu-ibu PKK nih, cek kadai. Begitu? Mau bunyi, cek. Engkén. Ada anak sana, mau bunyi. Mana engkén? Cek, dia mau bunyi. Takon. Engkén. Dia rai, tak kuda pergi ngajak itu, gitu. Oh. Jangan sampai jangan. Jangan ini. Jajo. Oh. Kopi pitu. Oh, benar. Lele nanti senang kopi cang, kopi bab pitu. Begitu? Aman, cang, bab pitu. Ih, tenang nyi. Maksudnya nyi sedianga wak amun kapare, dum-duman timpale seka gelas gitu nanti. Kalau orang niki kopi pitu dum-duman gak timpal sing orang gitu. Menengken, meneng. Saking jaja berarti kan kan lah dum. Oh, berarti nyi agat nyi kopi pitu nyi man. Ah. Yén cang busan joh sana ngebiang kopi tuh. Di joh. Di Cianjur. Artinya? Anjur-anjur dia sing bang. Ah, dan nyi tuh nanya gitu, dia bisa ngaraga pasti ngelak-ngelak ati kene ngatur ngayah wangi. Dia ngatur ngayah. Nyén. Siapa? Raga, oh, maksudnya? Ngatur ngayah, nih. Oh. Ih, dia nak ngelah masih pura sing dia nak ngayah di rumah. Ih, maksudnya kene. Nah, kéto ulamané ada rai Gusti Ayu ngatur ngayah nyén rika di Pura Désa Wanasari, nah kéto ulamané. Sing mantes, sih. Sing, ini orang mantes. Udah, iya, ya, Pak. Kéngkén maksudnya kéto dong lain ati ini. Cang perlu putus lah. Pura cuma sing dan ngayah, Cang. Iya. Jani ke Wanasari, Cang, ngayah. Eh, nyi da nak sing dadi nak nyi kéto. Iraga ngayah tuh harus tulus ikhlas. Jika ada yang ngayah sing dadi ngitungang sesari. Oh, yang mani ngayah pasang jaga anak sange. Oh. Mai udah jangan turun ngayah ke Wanasari. Sing lemekit gede nyi mula. Sing ya kéto hitungané iraga ulam ina ngayah, ba pasti ada pica deh kalau tunas sing kéto nah. Oh, orang ada pica. Maka nak kéto bedingan cang mara di itu di dajané. Ke kajau. Tuh. Tahu. Sama. Tahu. Weh, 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 kan kajane. Eh, polone ya, Mas. Pundak-pundak jalan. Sing ana apa ditakoni becing-becing ini? Kan kajane, Bu. Oh, bawa banting. Maksudnya? Hah? Tuh, mula kajane. Tuh, bagusan itu di ngacang rasa mas, nih, Mas. Sama siapa? Sama sekali sing man apa. Nah, ih. Yang sing pasti ada pokoknya kaya menggendong. Masa ya, pasti apabila sudah dikasih, janganlah katakan itu sudah cukup, ada. Marilah kita berdoa apabila sudah dikasih. Apa kenanya ngomong nenek apabila, apabila? Itu kan Tuhan Yang Maha Esa. Maksudnya? Ya, Pancasila. Boh, terus tadi mesti ketuhanan Yang Maha Esa. Ya, yang kelima. Apa kelima? Kader sosial bagi seluruh Indomaret. Nyonya bedag ini. Nun, nun, berarti layah pasangnya. Itu pasang layah. Eh, maksudnya seduk. Seduk, bungut para layah. Oh, mengganti tuh. Mengganti. Ayo, ngayah. Bener nih, ayah. Yang malu, tinggal lalu bapak totoan ling Joni salah fokus ini. Oh, ini misi kalong barak, bisa mau vaksin, Pak? Sing. Nggih. Mau nak pecalang. Pelang pan enggak, Pak, Bang Ramli, Pak. Nggih, pecalang sing gitu, sing pakaian pecalang eh. Pecalang bisa. Hah? Selam-selam pecalang. Tuh, iya gitu. Dadi cangkemmu. Dadi. Dadi, kan. Jangan nakal. Maksudnya, nyi nyago nah saget mai kurangnya kan. Iya. Mana obes tuh bunguté. Hah? Ah, kedut-kedut, Bapak, kedut-kedut. Mati gitu, pejalannya ya, mati, kaprian. Eh, Pak, ampunan tingkang senteré kena. Pada mai cang betingkang apa? Sing senter. Apa? Ika pocok. Apa tuh? Perlak. Bungkusnya ini. Aja. Segera saja. Bang, ada cara lain. Sira wastane, Bapak? Lemong. Mbok tawang kan lemong nang lahadan, Bapak jeneng nya. Sira wastane? Pak Made, Made sira? Made Sona, sampun madué rabi? Oh, sampun nggih, silih kejap nggih. Kan tan kengken tan mriki rabi ya. Oh. Hai, nggih, Bang, gending ya. Gending, kan? Ah. Mumpung cang jani pedidi. Ah. Iseng, iseng tiang jani manuturan. Unduk tiang jani pedidi. Marasa tiang sing nyalagang. Pak, tiang jemo niki, Pak, diolah. Mara gending kencang, kijap-kijap, gitu. Apa kijap-kijap, Bang? Kengken. Munyin gong lu. Oh, ngundang Bapak. Saya munyin gong lu. Kengken. Munyin dalam. Munyin gong. Ken munyin gong. Nih, kedua. Tuh, ada ane tuh. Oh, lu munyin. Engken. Nyak kenyang, nyak asem, nyak kenyang. Ada aja bongkong tata kayak gini. Saya bohong ya, Pak Sona aja cang lo. Udah undang-undang jalan, tuh. Kayaknya maksudnya. Udah undang-undang di bedan kebuk-kebuk. Ah, ada lagi gitu. Cang berpikir, cang bener kengken nih, Bapak, mirip kadana bangkung, cang magending nih. Oh, lah, ya, ini gongnya lu atur. Engken, engken tang cang atur gong. Tuh, kita satu, tuh. Aturan tuh, eh. Engken carane. Tuh, oh. Pak, tuh poknya, Pak. Hei! Ih, orang malah. Cepot-cepot, tuh. Oh, cepot-cepot kan tuh, tuh, liu-liu. Weh! Adeng-adeng aslinya. Tuh. Pok. Engken. Tuh. Eh, apa? Art center punya ini, art center. Kan itu. Oh. Kebyar, oh, kebyar. Oh, kebyar. Tuh. Sama. Tuh. Sama. Saut tetes stereo. Kengken. Tungingin. Tungingin. Saut tetes gong. Kengken. Tuh. Tuh. Sak jam. ngamen ida dané ada alit-alit di bawah sumur kéto nyi ngorin. Kan suara gang. Suara gang maksudnya? Kan gong bahasa Bali, Indonesia gang. Itu nyi manunduk gong, tidak gong. Ubah-ubah nyi tradisi gong, gong, yén gang to jalan cenik gang, adané tawangi. Gong. Hah? Ada nyi benar nak ngorin masa sak biang tok tumplir oleh nyi. Hobi. Hobi, begitu tahu, tahu tuh lagi tukang ceng-cengin. Ceng-ceng. Cekoceng, cekoceng, cekoceng. Tahu tuh kesatuan. Ceng-ceng. Cekoceng, cekoceng, cekoceng. Sang landan nyeluk nanah talun. Nyi mula bréngkén, nyi mula main, main. Adi bréngkén. Ada nyi melang, nyi muruk, alit-alit. Tarikan tantri. Kéngkén. Yé, sang utung ajak koko. Oh. Ula-ula ya koko. Sak koko, koko atin sang sakemo ada punya biu itu. Oh, begitu? Jalak biu ni, atin aja kan koko dulu. Ni aja kan betul. Sang utung belum yang sih, belum kulit. Kulitnya belum. Sang utung belum jadi belum dong. Oh, begitu? Tua ni sang utung deh, sang. Begitu? Enggak, enggak ya koko. Becik kan butuh ya. Nyeri. Butuh sang utung kan. Terima kasih lagi daya-daya tuh ada gening sang lanian ngeluk nanah talun. Bungut nyi. Ada sing dadi nak daya. Sing dadi madaya. Makanya seperti pepatah mengatakan. Mengatakan. Nah, bagaikan benang. Bagaikan benang. Di dalam sangkar. Hah? Di dalam sangkar. Apa nih? Jepen gitu. Ya, nyi ngai kakéto tuh harus ada artinya, no, Iya, nyi. Model contoh. Contohnya cara maro tuh kata-kata hari ini ada maro. Ah, iya. Satu titik dua koma, kamu cantik siapa yang punya, cara gitu. Nyi, jadi orang ada benang di dalam sangkar harus ada artinya, masa depan gitu cara nyi ya. Oh, gitu. Terus ada artinya nyi, kalau mau pantun ada tuh. Beli kaman jila limo. Beli kaman jila limo. Beli kompor, gedé apa nih? Artinya? Pun. Tenang ya. Cang bisa siu cang idangai pantun cara gitu. Meli salak di Kintamani. Cakep. Nah, meli juuk ke Jembrana. Cakep artinya. Sing ngelah gaé. Joh, dini meli juuk ke Jembrana, dini di Pekan Wonosari ada. Beli nasi misi B. Beli nasi misi B. Misi jukut, misi sambal. Artinya? Amah. Beli nasi ya. Ini lu beleak, ini mulai ada hitungan itu, gitu, jadi aja itu dari ini hibur. Hibur. Kamu jogedan. Oh, nabing. Apa nabing ibing ya, oh, kada nabing. Pakat mau pesolanan bungut nih. Oh, nabing. Oke, ida dané sareng sami sané wénten mriki, bapak-bapak terutama niki, sané ngroko, untung ngroko nih, sané mapanak, ya, panaké, sané lakuran, nggih, sané malu. Wéh. Iya, ini juga. Saya kayaknya nang aturang ayah. Aturang ayah, oh. Tapi jaga. Jaga sikap. Jaga. Oh. Jaga fenomena. Apa fenomena? Artinya raga sebagai pemimpin itu jangan terlalu vulgar sih gitu. Ah, benar. Kita sebagai umat agama Hindu di Bali, apakah artinya Bali? Bali adalah Indonesia bagian barat. Adi Indonesia. Adi jauh dari singkat Indonesia. Ya, ya, tunas dulu tabuang ya, tabuang. Oh, tabuang. Tawang. Maksudnya nyongengan. Oh, tabuhan. Oh, iya, Mas Agam, baru mah tabuh. Udah tabuhan lah. Iya, terus. Apa kenanya ini? Ay. Nyonyone, nyonyone. Ini soléh guminé. Kéngkén maksudnya? Di tengah mau pacang, di sisi mau. Nangis. Ini, terus. Apa lagi? Nu, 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 nu muruk, nu muruk. Lah, ketak pas aja lagi. Mentega. Mentega, tuh tega tuh naik. Mangkin dumun sira wastan bapaké. Sing ngelah adan. Seken. Ayo malu. Adané Pak Plek. Adi Pak Plek, adané Pak Gedé Adi Suryana. Oh, benar Pak Gedé Suryana. Engkén ada? Surya itu matahari. Oh, niki kru bapaké. Sekar Pelangi. Nggih, nunas tepuk tangan dumun. Adi orang ini pantas adané gitu. Kan Suryana. Oh. Suryana itu kan matahari. Adi itu lagi yang kedenger. Ini nih. Wéh, wéh. Woi. Kabléng ikut nasional. Jangan, jangan ikut. Woi. Eh, tulungin aku, anak saya bangun. Bisa baca jadi kuku bongnya. Sama nggih, bebek iki bapaké masa awaké kedenger. Aduh nih, Pak Suryana. Surya itu arti matahari, tai madéngdéng. Mana? Hah? Tai madéngdéng tuh kulitnya lebadang. Eh, nak yo kan terus ngangon baju pecalang. Oh. Ngamin bajuné. Sing baju ngamin, belum kulitnya ngamin kuku. Ada semangat yang ngaturang ayah dini rai. Pengibing peterancan tuh semangat ada yang ngaturang ayah sih gitu. Untung suruh dulu. Engké lah deh. Aku aja gimana dini gitu. Wah, demen. Aku kan jogetin aluh. Tunggang bisa tuh. Wih. Adi kada ngejaran awaké. Cecak wani-wani ke bobar. Ini Pak Suryana tuh nak demen aja nih benjok-benjok. Aduh, aduh, aja, aja main belian, jangan aja. Adi, kedua apa sedih? Sing lato-lato nyi ya bolané. Ah, coba jejak. Nah, jeneng nyi nanya gitu. Hai. Ya. Jani apa swadarman raga dini sing gitu, Nai? Swadarmané jua ingetang geginan dados puang pawesatri. Nah. Nah, saja to, Rai. Aduh, lah sesendiri di alas. Di alas, apa adané? Alas geseng. Oh iya, alas tengat madur gama. Nyén bani mai? Nyén bani mai kelapan-kelapan? Jani jalan ngiring tiang Ratu menika malila cita macecingak. Nah, bener. Sapa sira wénten anak sang rauhin. Bener. Apa buin lantas iraga ngemit né madan pusaka pingit pang sing ada nak mai ngusah ngasih apa buin mamaling. Nggih, sané mangkin ngiring melias dumun. Bener. Titiang dadi mapayas, Ratu mapayas. Bener, Pak Jegeg. Nggih. Sambilan malila cita sing gitu. Nggih, nggih. Nah, begitu jalan gebrasan ada rai. Terus? Endo gang bakso. Apa bodoh? Oh, sakit pokoknya kejap-kejap. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami, punapi gatra? Woi, bulan pitung dina mah hiburan terus jani. Biasane suung lewat ngajanang dini jani rame terus. Seret, oh, jalane mau anu, matekep. Nah, nah. Tiang berdoa padahal uling duni. Seret mara ke dini di tongos sama payas tiang berdoa. Madak pang né cenik-cenik né sing dini negak. Karena uling mapayas ba tongos sanget itu. Oh, pergi nado nyang takoné, "Wih, Pak Lingja." Ngudiang mai gitu. Giliran pesu tiang tongosang. Takonanga, "Pak, ba makelo dadi kéné?" gitu. Sing engkén gitu. Né niki ciri-ciri nak alit mentalné luung-luung niki. Di Wanasari mula keren-keren dini. Cenik-cenik éné ngajegang seni budaya Bali, nyak mabalih bondrés, nyak mabalih prémbon, keren. Oh. Tapi ada pertanyaan yang ngedekin mula busana. Nyén adané. Tiang gingsul, uling ija, uling Padang Sambian. Ba makelo dadi bondrés, dan tiang mara gitu. Bin sik beli. Nah, apa? Engkén carané ngaé bungut kéto beli kéto. Bungut takonanga. Angkana yén cara pidan nak ngomongang né asal ba mamanjak koné giginé gingsul adané. Oh, ané asal cekok pipiné sujénan gitu. Kala cara tiang ba orina jak mémén tiangé. Ning, mapan gigin ciné mamanjak uling jani ci kapungkusang madan gingsul gitu. Adi jelék gitu mé gegerong, gingsul penuh makna dan arti gitu. Engkén artiné gitu. Yén ada terutama né yén ci ngalih jodoh, yén maan ci jodoh cewek ané gingsul alih gitu banget ya. Yén ada cewek gingsul di sebelah kanan tipe cewek penyayang. Yén ada cewek gingsul di sebelah kiri berarti tipe cewek pencinta. Yén ada cewek gingsulné kanan kiri to luung anggon kurenan to berarti cewek to penyayang dan pencinta. Mapan ci dadi pragina jani luas peteng-peteng hati-hati ngalih tunangan. Yén maan saget ci cewek di jalan-jalan tongosé suung peteng-peteng didiané dan cewek to gingsulné makejang da anggon kurenan to. Adi da keketuang ya atau celuluk adané to. Celuluk. Nah, kali yén ngalih jani truna-truna liu dini yén ngalih cewek aluh ban kéné ba beneng karya cara jani paling pas tongosé ngalih cewek tipe cewek ané luung kalangon kurenan dini balih. Sangkala yén ada nak luh pesu uling di angkul-angkulé. Angkul-angkul pura niki jaga uling di jaba né srét asal ningalin cewek pesu mabaju barak, kamen barak, sandal barak, ket ke BH-né warna barak, diolas da anggon kurenan. Tu tipe cewek pemarah, karena merah artinya berani, nyanan iraga di jumah pedidi kadéna nyentana. Yén ada cewek nganggo baju selem, kamen selem, senteng selem, ket ke BH-né warna selem, diolas da anggon kurenan. Tu tipe cewek kumel. Bisa ketelun BH-né sing ngumah nu anggona. Saru warnan BH aja warnan dakiné. Yén ada cewek pesu uling di angkul-angkulé baju putih, kamen putih, senteng putih, sandal putih, ket bokné misi putih-putih bedik diolas da anggon kurenan. Tipe cewek demen kerauhan. Karena né medal to jero mangku to. Ané paling luung anggon kurenan yén maan cewek medal ling angkul-angkulé sing mabaju, sing makamen. Transparan. Apa ada? Ini cara ngerti kan nih? Ngerti? Oh, adi saya mau sahur nih. Tapi ini mula keren niki, nggih. Ampura niki beda niki di Wanasari ngajak jumah tiangé di Padang Sambian, yén jumah tiangé di Padang Sambian, borin ba ada bali-balian di balé banjaré mau mabalih sing nyak, asti mabalih film di TV, apa namanya film kartun misi kambing né mokoh apa namanya? Ah, betul, betul, betul. Demen mabalih film gitu? Oh, ya ada saget ané demen mabalih film gitu, tolong hati-hati. Niki ibu-ibu terutama niki dampingi anak-anak ketika menonton film atau menonton HP niki nggih. Santukan di media sosial mungkin apalagi di TV liu ané soléh-soléh tiang ba contohnya panak tiangé demen mabalih film apa namanya? Sound Sheep itu tuh, Bu, kambing mokoh dulu. Karena film nika hanya mengajarkan tiga kata. Pertama, kambing nih. Engkén munyi nih. Ah, munyi kambing mula biasa gitu. Mé, ané éran tiang ané ngubuh kambing. Ané ngubuh kambing nih, nih. Pesu uling di mobil, tuun nih, cerét, kel macelep ke tengah umah nih. Hayya wala ya wala ya wala ya wala ya. Hayya wala ya wala. Panaké ketakonang, "Adi nih kéto demen mabalih ci ngerti apa sing?" Ing gitu ya. Sing ngerti kalau mabalih gitu. Ané lebih héran tiang itu kuluk nih. Bosné niki ngelah kuluk, kulukné to, dini ngangonang kambingné. Kulukné né, asal mau liwat bosné di samping kulukné, jalan bosné. Ya wala, ya wala, ya wala, ya wala. Kambingné, kulukné langsung bangun. Hanya ditu kuluk bisa hormat. Panak tiangé bekorin ya. Yan, ba sanja né uling semengan ci mabalih film kéto kan. Manjus ci jani, da manjus peteng-peteng mapan sakit tulang bené kakétoang yo. Negak panaké di muka TV makipekan masaut panak tiangé. Embek. Kéngkén kena ci né. Film tuatang ci nanang munyi lemah né ci masaut kambing kéngkén kena kakétoang yo. Langsung makipekan panak tiangé. Masaut yo. Haya wala ya wala. Tiang kétoang gedeg basané kejemakan katik sambat, manjusang ban ciné kéné katik sambat ajak moto kena langsung bangun lagi tegakané. Langsung mulai kamar mandi. Itu nik-niké cara jani sangkala niki pun harus hati-hati. Orin tiang, orin tiangé, loh, pedalem panaké kedidiané. Jani jagainang adi yuk, kakétang yuk. Ayo beli gitu. Mumpung beli sing ada kija-kija né, panaké ba sirep. Paling dulu panaké kadang celok panaké jam 12 petengé paling ternyata ba leplep sirepné. Yuk, jani belum kakétang tiang kurenan tiangé, nyak kurenan tiangé sedeng asik tiang jak kurenan tiangé jok blak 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 blak. Cek magejeran kan kasuré bangun panak tiangé, tolong, tolong, melingsir di tengah anak lain. Kanti pesu kak dalam pada daja, kemudian ci tolong, tolong, ya tolong kak, tolong kak, burung kutilang papancangé caplok main gembrong. Harus hati-hati raga niki karena anak kecil nika bagaikan kertas putih, apa jang nyoret kéto kal dadiné. Patuh cara niki ngajak nyaman tiang séngér, dija kadén lakuna bo, padahal boleh tuni urin. Nger, nak selit-selit nger, mapan nak atep né, liu misi kéné, ilen-ilen, ibi bo ada bondres jani bin mani, napi wénten, gong biar, bin puan cénglong. Ditu di Belayu sing dini. Nger, ija lakuna, kamalang, kamalang. Nger. Iya. Batan ngaba nas lemahné né. Nah, yén né malu pas gambelané né. Inggih, unggahang mangkin sawané ring genah né. Kéngkén né. Das, di Wanasari langsung nyambung acara ngaben. Seken-sekenang ibané ngaturang ayah né. Karya magejeran né. Kéngkén. Nak ngimbuhang panggung né bén sibak. Wih, cabut ya. Kesiam-kesiaman. Cabut langsung né. Adi, dini, dini, dini. Sing sénter, main kamu ngomong, kata ci sénter. Iya. Hah? Hah? Apa orang? Nyén nganten? Oh, adéng-adéng. Mara ngerti, harus seken nih, hang. Kéngkén. Nyén ngemaang kecap? Oh, kesiap-kesiap. Apa ngaranné kesiap-kesiap? Ah, apa semental? Sing éngkén. Apa orang ci? Hah? Jaja. Wah, ditu banget. Matur, matur. Oh, matur. Nah, nah. Apa aturan ci? Matur pengakamu. Hah? Pengakamu. Pengakamu. Oh, pengaksama, matur pengaksama. Inggih, sadurunge matur, tapi nggih, sareng-sareng nyakupang kalem alih, marapatuk pangadung kalem kaya umat iki. Oh, panganjali, panganjali. Sareng sami, apa? Nggih. Dumugi sangkaning sih patuh kali jumat alu batali, sané minggah ring ajeng, sané katur karya, sané mangkin suwé kelekang ngopi jokah anyuang ring raga sareng sami. Nggih, marapatuk pangadung kalem cakupang kalem alih sareng sami. Bapak pejalan sané ibu sané lungkur nggih, Ibu, sampunang sirep nggih, cakupang kalem alih. Sareng sami, sareng sami niki, sareng sami. Jadi apa misi dulu nak sirep nih? Aduh, sareng, sareng. Nggih, adik, adik, yuk, sareng cakupang kalem alih. Semua, semua, nggih. Jero mangku. Nggih. Nggih, Ratu Betara, nggih, sareng. Eh, adi Ratu Betara. Adi. Ini sareng sami. Benar tuh, ya, Ida Betara. Cara nawang Ida Betara kan, Ci? Kan sayang umat tuh. Oh, gitu. Nah, nah, nah. Nggih, cakupang kalem alih marang pangasungkan. Om Swastiastu. Ini sebut Om Santi, Santi. Iya. Mati lah. Eh, pangastungkara, Om Swastiastu ké malu ngomong, benehang malu, benyek, ci duri malu Om Santi, Santi. Jangan. Benyek duri, ci duri. Ayang mulih. Ao. Akhirnya ketek. Mulih malu nangki ajak cang mau pamit. Men? Ida dané malu nang budal. Oh, gitu? Nggih, nak Om Santi Santi. Asal nu cang ngopi utangan Om Santi Santi. Nggih, bebudal nang ada ke griya, ada ke jeroné. Masa ding sang muka panas ke jeroné suang-suang, lodok ini, dadadadadad. Permisi, Pak, Bu. Ada buka ini. Tak rencana tiba lagi lo. Ih, mau yang nanya itu ring sang luar ini. Hah? Mangkin sama kami. Oh, oke. Om Santi Santi. Eh, anjir, repot lah, enggak, ini? Mau ingat Nak luung pasaut ibué. Kéné jangan. Nggih. Wéh, Pak. Tinggal langsung mengalir tiang ngambil Bapak. Mati lu, Bapak. Nungan mati, Ci, daripada repot kéto ngomongang Om Santi Santi akan ngalih kan, Di. Nah, makanya mumpung nyanyi. Kali pedang jani ngaturang. Oh, gitu. Om Santi, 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 Om. Apa tuh? Oh, Hyang Widi, semoga tambah dalam lindungan yang damai, damai, damai. Oh, banyak damai makanya. Oh. Makanya, ayo. Halo, ya. Jenggot hidup di pang damai. Santi ya. Sing, sing. Yén ci dot pang damai, cang mang Santi. Halo? Aduh. Iya. Dadong cangé jumah Santi adané. Dadong es banyak, dadong. Aja nih Santi alih. Mak, itu kang, ini mana ini? Temon. Nyam, nyam, nyam. Wah, kang mau bingung, mana? Bingung ini kan? Mau nyok, mau nyok. Ampun ini, ini, Mak. Ini anak boleh nyak, kan? Hah? Ampun ini, kan? Oh, mau di jalan, teleponnya. Oh, begitu? Kawan ngebut yang boleh rumah. Boleh rumah sih ngebut? Begitu? 700 mulai potongan. Kecepatan motornya 700? Au. Motor apa, Baji? Aslinya 800. Yang 100 begitu ampere. Nanti kan sadar lah ampere itu nanti. Ngebut yang ngebut sih. Menget yang ni apa namanya itu? Iya. Ni patung yang ni. Oh, di Patung Catur Muka di Kediri. Oh, ini macet tuh. Macet? Macet, macet. Nyata kok nyata Pak Polisi. Iya. Pak, kenapa ini kok macet? Ah, oh, begitu. Oh, harus balik, Pak. Maksudnya harus balik? Harus balik. Melipatan, Bin? Bin, Kang. Oh. Harus balik, Pak. Ya, harus balik. Oh. Udah, tapi. Tadi itu? Udah harus balik. Sing kéto maksudné. Nak mudik bukannya jadi kan harus balik, artinya ya kembali uling di Jawa mai, makanya macet. Sing kecil harus balik, mulih. Hah, mulih no. Jangan aku nak ada aku nih, Pak, macet. Oh, nak harus balik, Pak. Ya harus balik, balik, Kang, nih. Repot. Mau ngono ya, Pak. Pak, itu niki. Jangan nak ampun kan ini, mau pakai nggak mau, nak ulihnya nggak Pak Polisi harus balik. Balik yang mulih. Sing ningeh munyi sing bisa adané to. No. Nak mudik to harus balik ya jani nih, hari-hari ini nih. Oh, gitu. Ao, sing cuci harus balik, eh. Mulih ci dia to. Wah, aku kamu tahu. Wah, kamu kan, oh, lewat Margarano kan. Lewat Margarano. Oh, ini kan anak ini macam semua, aku boleh ngajar. Oh, iya. Oh, udah kali ngajar dari sini. Oh. Oh, akhirnya kita angkat ini. Oh. Oh. Wah, ya, aku berbalik dulu. Jalan nek pun, balik pun, balik pun. Pelalem. Engkén. Bunyi. Engkén. Nepuk tangan ibu-ibu. Ibu-ibu. Au, kanan motor. Oh. Bané bedah. Oh, bané bedah. Au. Pedalem cia. Oh. Kenapa ini kok, Bu? Niki, Pak, ban motor yang bedah. Oh, oh. Saya tulungin aja. Bedah konjang, ayo bisa bedah, Bu. Bedah. Begitu. STNK-nya belus. Sibuk ke saut ibu. Ci mau ngaé-ngaé, mau yang jelas ban motornya bedah, mungkin kemungkinan tuh kena paku. Nyong ini kan yang menakon mahal lagi. Nyong mau manusia yang mau bedah. Yang ini tempat nyong kan. Dia kan ada ulian jalan. Begitu. Nyong melihatnya aneh ngainan ban motor ibu kok bedah. Apa ngeranan? Pengkolan. Adi pengkolan, pengkolan biasa niku. Iya, niku ini menyanyi nanduk tulisan. Engké tuh. Hati-hati, tikungan tajam. Ibu sing bisa adeng-adeng itu mirip bodoh ke ban. Ada pengkolan. Sing gitu, tikungan tajam tuh artinya tikungannya nagel tuh ya. Iya, mau lengah, no. Adi lengah. Yang tikungan nagel, sing ban motornya bedah. Apa? Ada negakin bentor sirahnya. Adi kéto? Kan tikungan nagel. Oh, sih, Mas. Tikungan tajam. Kan carané nyelasan ya, lemu nih, nah. Nih keras, tikungannya keras, ya. Artinya tikungan seret. Oh, gitu, lengkok. Nah, itu tikungan lengkong mana? Tikungan mula lengkong, ya. Ya, tikungan beneng. Sing tikungan ada nih. Ning di beneng rusuk sakit adanya. Kan tikungan lengkong. Wong mati nek kali nyaman nek. Oh, luar biasa. Luar biasa. Ibu-ibu. Oh. Oh, bapak sayang ibu. Pecalang. Oh. Iya. Ini yang ngono iku pos pecalang. Oh. Anu, ngono iku. Permisi, Pak. Swastiastu, Om Swastiastu. Oh. Rijik yang harus pakai, Pak. Iki, Pak. Nyebrang, nyebrang, langsung masuk. Masuk. Kan di masuk kan sama ini. Begitu. Terus yang menang keluar masuk, masuk kalau dicari-cari sama ini. Di gang itu. Oh. Muter sambil. Muter. Pak, iki tembus jalannya malih. Oh, ten, ten. Iki manten berarti lampuné di tongos kita ini. Oh. Ampun, Pak, masuk, masuk, Pak, tengok. Begitu, akhir balik, Ci. Balik nang ini amat ini. Sing kawang kadang nak masuk, masuk muter anu jalan. Oh, bypass. Sing tebusan cang di sekolah. Seret. Masuk, Pak, masuk, Pak. Dija, Pak, di sekolahan, kata cang berpikir, man. Ya nak masuk mulu di sekolahan, ini kéngkén ini maksudnya bapak ini gitu. Ternyata ada, kamu ternyata di sekolah itu ada parkir linggah loh. Oh, aku. Oh. Sekolah SD itu parkir gitu. Itu maknya. Itu di sekolah. Oh, dalang ini disiplin. Wah. Luar biasa. Apa calang adat? Hah? Calang adat, adat. Pecalang adat. Disiplin. Beli pakaian boleh. Benar. Aman selem. Oh. Bang poleng. Oh. Agus selem. Agus selem. Ketas. Ketas. Masuk, Pak. Sini, Pak. Wah. Kenapa? Oh, Pak. Adi, oh. Bimbingan. Itu bukan itu gelembung, Pak. Tapi akhirnya kan di Kan di menu apa pun itu, Pak, karya agung. Karya agung. Oh, nyanyi, zaman-zaman nyanyi ini. Asal dong ngingatin karya agung sini, ingat. Benar. Aja kurang angin. Adi bisa kemudian ingat ya kurenan ini gini. Apa ini tuh? Ingat. Ibu PKK sing nyak tau. Tampiak. Ijo ada beraku. Citu ketarang, Ci. Nah, kan berarti ini ibu sehat, sehat. Semeton ibu-ibu ini yang makejang sejahtera. Oh. Oh, suami yang sukses memberikan asupan. Benar. Oh, baik secara keuangan atau cinta dan kasih. Oh, oh. Ngomong kurang sakit ini mah dengan. Kene ya sih. Hehe. Sekat jani ini kurang sakit gua mulai update. Update nih kan? Iya, gua akhirnya bermain dengan sosial media. Oh. Akhirnya gua bisa beradaptasi. Oh. Wah, yang bidan kurang sakit nak, Len. Iya. Yang bidan cang nganggur ngajak kurang lagi. Oh. Apa cang Vespa? Vespa. Ada jani nu Vespa cang. Nu, nu angon ci. Oh. Oke, oke, Vespa ci. Wah, yang bidan cang nganggur ngaba Vespa. Oh. Kurang sakit nu berat. Berat. Oh, balik Vespa, tak, mari hidup kan Vespa. Teng, teng, teng. Ganteng, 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 ganteng. Oh, Vespa orang ganteng-ganteng. Munyin Vespa. Oh, munyin Vespa. Jani mau kurang sange bong semakin usia. Heeh. Ngeden-ngedenan potong. Ngeden-ngedenan kurang. Semakin montok. Montok. Menit di motor Vespa. Kegen. Cek, tok. Mari hidup pang berubah nih. Engke tuh. Teng, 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 dorong, dong, dorong, dorong. Dorong, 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 dorong. Vespa apa dorong dong? Sing kuat hanya. Oh, kuliah sing kuat hanya. Yung Vespa tua soalnya. Oh, motor tua nak belum. Tapi kan nemen. Heeh. Semenjak jani akhirnya sudah mulai. Emang sifat si wanita yang ditunjukkan. Benar. Dari kan nemen ninggalin nak itu ibu, Jani, mau panas lu. Bermain media sosial. Benar. Oh. Coba. Isi bo main TikTok. Oh, kayak foto caption sekret. Oh, misi bo captionnya gitu. OTW sekarang ngayah ke Pura Desa. Oh, gitu jadi. Oh. Sekret upload. Upload. Isi backsound. Backsoundnya. Hanya gini. Baik, Omang. Jani lén. Yén jani nonton ibu-ibu é cang mara nawang rahasiané. Apa rahasiané? Srét asal ada ibu-ibu é, didiané ngoyong paling simalu ke di purané. Srét ngalih bo jemak HP-né dija, ya timpalé biyen né ajak sekan-sekané. Benjok mara teka timpalé. Set, ngamuk. Wéh, mai. Kemudian foto. Oh, foto bo srét. Di muka purané mau foto mau payah tiga set. Oh. Yén ci jak cang mau foto kan biasa muani-muani di muka, mau foto, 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 pasti kéné di muka. Yén ibu-ibu itu set. Harus miring. Ini miring. Kurang cangé cuma takon aja. Oh. Loh, loh, nak kéngkén ni pang mau foto tuh harus miring gitu. Nyamping gimana? Ternyata jawab, pang ngenah berag. Oh, yang ini nyak berag. Nyak berag, pang langsing kok dengan nah. Main lo, cang jo moto, sing perlu nyi miring ke ketuan. Kecelep cang ke paon kurang cang. Pintu buka sibak, kedeng awakné sibak, caket foto cang ke tugel ngenah. Kan berat langsung. Sing nglumpah kurang sih. Hah? Cara kopi deket pintu kok, Bang. Oh. Yén kurang cang nak, yén cang nak kurang-kurang cangé, Mas. Kék, kék, kék. Kan aku yén nak luh, yén cara bodi gemoy, cara kurang cang tuh mokok-mokok. Heeh. Pasti menék posisinya. Menék, adi menék. Nih. Nah, kék, kék. Karena banyak tirus. Oh, banyak tirus, Mas. Wajah tuh kelihatan dari atas. Oh. Yén kéné. Ah, yén kéné. Mana kalau yang adi sing kéné itu benar-benar mau kutuk. Begitu? Lihat kameranya. Kalau ini Bos kan gedé muan kurenan Cina dan itu. Tapi cang bangga. Bangga ya, kan? Nak cang memasatu nak kurang cang. Heeh. Zaman dahulu itu harus Harus. Kesetiaan itu harus di nomor satu. Betul, harus setia. Cang dojong ngajak kurang cangé ke pura. Heeh. Ke peken. Ke peken. Mau belanja ke supermarket, harus pegangan tangan. Wih, mesra, Ji. Yé. Oh, mesra, Ji, tuh. Hah? Mesra. Bukannya mesra. Mendingan. Itu suatu kewajiban buat cang. Adi kewajiban. Ini cang udah nasihat kepada bapak-bapak. Oh. Mengutamakan rajin-rajin untuk perdalan tangan. Artinya gizi kurenan ini. Mau harus mau. Adi wajib. Apa buin ke swalayan? Ke swalayan. Kandungan bapak. Oh. Melalui ke swalayan kan harus mengenal tangan. Adi harus mengenal tangan kan ada? Itu adanya jurus antisipasi. Antisipasi kéngkén? Yén to kanti lébang limané magenep lima kebaran. Itu prinsip adanya situ. Kan prinsip itu artinya waspada ya, nih. Ini ada ibu-ibu ini adalah ibu-ibu yang sangat spesial nih. Ibu-ibu ini adalah wanita yang terkuat di muka bumi. Sangkalnya cang orang aja ibu-ibu ini cara jani nénékné. Sebenarnya tugas dan tanggung jawab lahir ke dunia nénékné mutlak sebenarnya né muani ngelah gaya. Karena nak muani itu sebagai kepala rumah tangga, mempunyai tanggung jawab penuh kepada seorang perempuan. Benar. Angkali yén ragu ngorin ibu-ibu cara jani né, yén cara cié ngempu, nyampat, ngepel, manting, makejang tugas nak muani itu, ibu-ibu tugasnya cuma dua, kan? Iya. Ané satu bakti tekén Ida Betara. Bakti dengan Betara. Ané kedua, Hah? Bakti tekén kurenané. Kurenan. Harus bakti tekén kurenané, ngudiang jorin ya kurenané, dan harus jemak kayak itu gitu. Patuh yang ngomong patuh monyet. Pang saru kan mau kulit monyet. Nah, gitu caranya. Artinya, Apa? Karena lagu bahasa masatyo. Masatyo. Itu harus satyo wacana. Makanya ibu insan budi utama. Oh. Makanya itu ketimbang iraga manyasin kurenan pisan. Benar. Mayusak rumah tangga ngai Saja. Masyarakat, Saja. Cuman kurenan padidi payasin demi keutuhan keluarga kita sendiri. Seken san. Oh, ngai. Oh. Makanya itu yang ngawang-ngawang aku ben dini di jagat Tabanan. Di jagat Tabanan. Ini sing nawang. Oh. Bumi paling genep di Tabanan. Di Tabanan bumi paling genep. Pasih ngelah. Pasih ngelah. Carik ngelah. Carik ngelah. Danau ngelah. Danau ngelah. Oh, paling lengkap. Cang di Denpasar ngelah masihnya. Apa ngelah? Yé, pasih cang ngelah, pasih Sanur. Sanur. Gunung cang ngelah. Itu gunung. Yé, di Denpasar ada gunung. Pada, Ibu, tak nang ke Denpasar. Wénten gunung kan? Ini ada gunung ini. Yé, Pekan Badung menang kau tuh Gunung Agung tuh. Ah, tuh jalan Gunung Agung banget. Yang penting kan ngelah gunung. Apa rajin lain? Danau sing ngelah. Danau cang ngelah. Ijo. Yé, ada. Oh, danau tempe. Sanur. Ya, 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 ya. Yang dini di danau dini di Tabanan, kuda mayah masuk? 15, mau paling liu 15. Ah, coba ke Danau Tempe di Denpasar, ke danau cang, mahal itu. Apa 50? Sama 50 jadi, Bang? Oh, jadi nyoba kamu. Nek, nek kamu. Hah? Nek kamu. Adi tuh? Cang bandingnya koltung. Kéngkén tuh. Bumi tengah itu. Adi gitu? Danau Tempe. Hah? Wah, nyak. Kéngkén tuh? Iya, iya. Iya, iya, kéngkén. Timpang cangé di Kuta makai. Ah. Liwat pertama kali meli lalapan. Ah. Ulung di Danau Tempe. Ulung di Danau Tempe? Wih, sengkala. Sengkala kéngkén? Makakep. Makakep? 800 hilang pisan. Ini ketemu, ketemu. Makanya ini ada danau, danau asli ya, ini kalau di Tabanan ada danau apa? Oh? Danau Buyan. Danau Buyan. Beratan. Beratan. Tabanan, Buyan, Bobeng. Oh, Buleleng lah tuh. Oh. Cari. Ingat di Jatiluwih, Amazon. Ini ngaé. Ada pasih Tanah Lot. Pasih Tanah Lot. Ini genep kuwi kamancane di Gianyar. Woi. Pasih. Ah. Lebih. Hah? Lebih masih dia? Lebih masih nyuang bypass masih kan. Itu sih iya, ini ngeluar tuh. Tapi nggak lebih, nggak lebih masih, ini kan nyuang bypass. Bypassnya merah kali. Sedikit. Makanya ini yang gua ada pembelajaran. Oh. Makanya yang madan Tri Hita Karana. Tri Hita Karana. Menjaga seisi semesta. Benar. Oh. Oh, iraga saling berhubungan. Oh. Artinya patut iraga ngelarang yadnya cara kéné gumi, gumi gedé ini sih gitu ya. Apalagi jani suba luung penataan nih. Benar. Pokoknya kayu nak nyeluk. Mau kudang bulan, Ida dané payah. Oh. Persiapan kayu. Benar. Dan ini. Ingin. Ida Agung apa? Oh, tangkil. Tangkil. Benar. Jadi jak tangkil jak dua. Pang sing kekasepan mapan iraga suba makelung oyong né dini. Tengah dini, buat tengah alas kéngkén ben. Benar. Cara jani lon ajak tangkil langsung. Nyalih jalan keluar, ini carané pang nyidang pesu lén di alas ini. Oh. Ayo. Mamitang lugra titiang Ratu Dwagung, titiang parekan maka kalih. Gingsul kerawaning séngér sampun siaga, nyanggra sama medal Gusti Agung durus-durus medal. Wah, ngangong. Pakai. Nak nambah kucit nih. Aku cang, ada cang ado siap mataluk, lok, lok. Wijil Sang Nata. Hah. Sana luare. Ini raja apa matah gedé maksudnya nih? Adi ngerengkak di. Wah. Kayak aku wé. Nggih. Durus mejar, bangun. Bangun. Nak orang melebleban tuli ngaji. Oh, di melebleban? Oh. Pasti kayah panas lah kudu pisan. Panas liu ngomong. Oh. Pas liwat terus kokolongane panas. Bener. Oh. Sing. Nggih. Nggih, saya nggih. Sampun. Terus beli. Yakin aja. Ingsul. Sengir. Besok kamu aku pecat. Oke, kalau besok aku dipecat, aku tidak masalah. Langsung seger embayan lajun. Ini nak orang embayannya kumat, menggelebug langsung mencelep. Onyang mencelep tadi nih. Nih, hilang ya yo. Apa wé? Hilang sih. Apa nih? Ya, ya lakono. Ayo, ayo. Apa nih hilang? Batu nih. Batu napa, eh? Ayo, ayo. Ayo, macelempung, ayo. Ada aja mau kelihatan. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Apa nih? Siap, oh, siap. Ah, kok ya ulung. Ah, kok, nah. Batu napa nih? Siap, mentoken. Contohnya tarik nafas. Terus, satu, dua, tiga, tarik nafas. Lebih dalam, lebih dalam, lebih dalam. Tahan. Nah, ketelun kan. Ketelun sing mati lah, Jon. Anjing. Ci, gara-gara tuh musik tuh, nih. Dan, ben mani besok kamu aku pecat. Sengken, sengken. Aku sengken. Mani ya, besok. Sengken, sengken. Besok beda. Pokoknya khusus untuk ben mani. Cang ajak Wayan nyak. Nyén ke cang? Cang, cang. Oh. Cang ajak Wayan nyak. Oh, iya, nyén mau cang. Ini raja. Iya, Jo. Sap, sap. Nggih, nggih, Ratu Dua. Tuh, cang bangun kulkas. Maksudnya? Sap. Raja. Nah, nah. Senyum haknya ada. Ampura, ampura, Ratu Dua Agung. Tuh, cang bangun pura, ini pura gedé. Maaf, maaf. Maaf. Bisa marah maaf. Yes. Maaf, Ratu Dua Agung. Khusus untuk di hari besok. Ci, diem, Ci. Ci, gara-gara sebenarnya nih. Raja sing mawibawa. Menang, ayo menang, menang. Gini. Yan, ben mani kamu aku pecat. Terus, oh. Nah. Benar. Kan ibunya, geng. Ini, ini, Bung Haji. Tak, Bung Haji. Raja, raja. Ini raja, kan raja pasti nak agung, kan? Nah, puniki Pak Agung. Apa Pak Agung? Kan raja. Ratu, Ratu Dua Agung. Puniki Ratu Dua Agung. Kéngkén cara toké. Nih. Saya tinggal toké mau perada nih, ya. Penamplakan buyungé lagi gang ayu di tengah. Ini udah aja aku masalah jepit gini. Jangan salah, Le. Ini menunjukkan raja dengan pola sederhana. sederhana. Apa? Sing ja polah sederhana. Raja polah sederhana mau duplak. Jangan. Ini ada raja sepan-sepan. Loh, cai parekan, cai parekan sing masandal. Raja wenang. Oh. Eh, bungut ya. Raja wenang masangan. Oh. Ijo wenang sing antuk raja masangan nak di panggung. Yang kalian mau mengkaprekan. Karpet, sing kaprét, karpét. Ngomong karpét. Mapan sandalé pinaka kudang jagat bejajah gelah. Maksudné? Wih. Uli nu bapan cainé, pekak cainé maperang ngiring gelah kema ka Mataram Lombok. Wih, ka Mataram Lombok. Eh. Hah? Itu Lombok. Itu nana, nana ditu, Bang. Nah, itu benar itu, itu, itu ngomong. Paluan mau ini. Sandal ini apa ada? Nih, pun minyak-minyak musuh. Musuh apa nih? Ya, musuh lah itu di Lombok. Oh, musuh di Lombok nih, sandal ini nih. Macam. Mana, nak api tegakin ke Lombok, man? Hah? Negakin api. Itu gelah mulai nyebrang di Padang Baye, keiringan oleh para patih. Padang Baye. Padang Baye. Nah, tulis nih di sini, kalau Padang Baye. Oh, uling panjang baé nyebrang. Ya, bunga. Banyak gelah malu nyebrang. Nyebrang banyak, ya? Terakhir gelah. Wah, nanging banyak gelah, 2 jam, 4 jam, kalau mau uli Padang Baye. Wah, dari gelah 5 menit. Oh, sakti. Gitu sakti nih. Mau negain, negain kano. Kamu kano. Kamu kano. Yén 5 menit. 5 menit. Durin gelahé ikan hiu. Bener besepan. Ulian kepung kaki, ringan, 5 menit, angingan 2 jam. Enggak ngeluru kapal gedé, rajané pano. Super kaki. Nah, yang sandalé malu jelek atiné. Iya. Dong isi gitu. Jangan kejar sandalnya lah kan besar. Nah, raja harus meseh. Mangkana sang nata anaruhi kanang sanat. Ngerti sih bahasa Kawiné si Duri tuh? Nah. Bahasa matah kelur tuh. Naruh ikanang sandal gitu. Biasanya orang kalau ngejang sandal gitu. Aduh, ini. Ih. Ais. Oh. Besok kamu aku pecat. Mancing-mancing ora, Jo. Banyak gaya mugi, magenying, banyak. Masa Makin kene. Apa omongan ci? Ini nak itu nyanyi. Ya. Nah, wangsa hana madaging patut, patut panah puni. Apa orang, Nger? Ahai, wah, nyai, woi, oh, wanyah, wanyah, gitu, kok. Iya, ahai, woi, ahai. Oh iya, oh iya. Nuncep. Sejak apa kan petang aja dua ini. Sing awen sih. Sastra utama. Sastra utama nih. Ada nih dini gelah di jagat. Yén sing inget metakon. Jagat Jaton Jenggala. Pinaka gelah putran Sang Kawrak-Kawrak di jagat Jaton Jenggala. Maro jenenge to. Jaton Jenggala, ha? Rapi. Sing jadol lén, kemudian kau jani. Nah, aja. Gelah sing nawang. Nah, nyén ané nawang. Bang Tiang sing énggal langsung pengurusé. Jalan suwun moné. Adi nuwun. Énggal, mula masalah itu lho moné. Pesu-pesu nagih nyuwun cang mau kanti telah perlu pesu. Seko bedik budal dah pas énggal. Aku nampa deng Sing kéngkén. Nak tan budal. Nak lurung budal yang onyang, yang lah pura berarti. Nak pekemit, nah, kami niki mekemit. Oh, pekemit. Wah, utamaning dama Ida Betara. Bener. Nggih, prasida ngemit pinaka karya utama. Saja. Ya. Éngkén. Sakit nah. Tumbén nganggo helm polon. Apa helm? Apa nang helm apa? Galungan nang. Adi galungan. Ayo. Gelungan. Oh, gelungan. Apa lagi? Galungan. Galuman. Tawang si cendol nih. Cendol. Cendol nih. Mami itu kan murid tadi gini. Ada nak alung dadi raja tersiksa di dalam. Nah, itu cang murid dadi raja ngadén bang cang dadi sengkek nah. Udah percaya. Nikah, oke. Jadi sing ada lén, jalan selisih alasan nih. Benar. Yén nawang ada anak ni tepuk, itu matakon. Kéngkén dia carané panggilannya pesu. Sampun sidang rahina, sampun tan manggih di jalan. Saja nih, berangkat jadi. Berangkat jadi. Pokoknya jalan. Jalan, jalan, ngoro. Serem mulu alasé, oh. Lang, lang. Awé, serem aja. Biasané dén ningal kan, dén ningal emplé kan. Dangap-dangap. Nah, tumbén ningal makhluk alas cara kéné. Sing nawang. Usil lalu, nih. Aku bisi. Aku jaga komisi. Kondisi itu, nah. Nah, udah apa nih? Gegian yo. Kondén man ngudiang. Denging lah, mata jalan kursi pelalaga. Ada nak di tengah alas. Jero, jero nak istri. Jangan disautnya. Oh, jangan disautnya, Oné. Sing bangun mas saut. Ini caranya. Nah, cék anu. Cék. Nganteg tanah. Nganteg. Bani nakonang. Ini yang genep. Gelem. Céwék genep nih. Ada gelem. Genep, genep. Ah, oh, genep. Genep. Apa nih genep? Batisnya genep. Engké genep, engké batisnya. No, boleh gini-gini genep. Engké maksudné genep? Jaé kunyit isir tekuk. Ih. Kejang. Batis ni lo ngatin. Wéh, bulan si Mahil lah katiné. Ayo, Wécé. Wécé. Hai, céwék, hai. Hai, céwék. Hai, cowok. Ini pasti Salah kostum ini. Adi kéto. Yén dini ngejang lamak, gobané da payasanga. Man kéngkénang? Pelangkiran ini. Pang nyambung lamak ajak pelangkiran. Sing kéto. Ini lamakné kéngkén. Adi, adi, ngampluk. Susah jadi orang cantik. Wong nak sudah kecohnya. Ah, jangan ini. Jangan ini. Dia nyiman mbok kéné. Eh, mani-mani, raja ngayah jojohan gumi. Awi, jangan gitu. Awi, pungun nyi. Wawi, wawi, kadén ini semua sepatu, wawi. Saya mau cai mani-mani, yén nyi kal ajak ngatur ayah jojoh kéné diolas. Engkén? Suud manjus, hah? Terik bedik. Apa? Kulit nyi. Kena baju mapepelan, nyi kulit mapepelan gitu. Takonin nyi. Eh, belah ada ditu ngoyong. Pejunin toké nyanan nyi to, maketel ya to. Ada modél jelema kéné. Takonin, takonin. Yén nawang, yo. Cang nawang né, cang nawang né. Kemana? Eh, yén malu. Ané viral di TikTok ané kan? Eh, Nini ini dia. Wéh, siapa namamu? Saya namanya Gek. Ai, Gek. Gek, Gek siapa namanya? Gek Ita. Gek Ita? Ah. Ita siapa? Tai. Kayaknya di TikTok biasanya kamu live nyanyi-nyanyi itu loh. Ah. Ih, berarti kamu punya lagu ya? Banyak punya lagu. Berapa punya? 300. Eh, karya besar sekarang di sini di Wanasari. Yuk, coba nyanyi. Ah. Nyanyi. Nyanyi? Ya. Ih, masalah nyanyi GWS. Hah? Maksudnya GWS? Jadi kayak itu. CGT lah, ah. GWS. GWS, jangan gaya, ayo GWS. Ya Allah. Nyanyi, nyanyi dulu yuk. Kan kamu punya lagu baru katanya. Baru. Aku nonton di TikToknya itu loh. Oh. Kamu, ya, baru. Barang aé. Oh, ya? Koné mula. Lagu apa mula? Hah? Nyanyinya nyanyi, launching. Koné launching. Sing, sing mula. Launching, launching. Aé. Kéné, kéné. Kéné, nah. Yang matakon sekan-sekan. Ba matelu dadi jelema. Patuh matakon sih jadi ini. Anjing. Anjing, lagu apa lagunya? Lagu baru. Lagu baru, lagu baru. Gunung Agung. Gunung Agung. Ah, keren, keren itu. Lagu Bali berarti ya? Lagu Bali. Ah, Gunung Agung. Oke. Ciptaan sendiri. Ciptaan sendiri. Dian, ya, Dian. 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 Sedigi. Dian, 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 Dian. Oh, Dian maksudnya. Oh, kita, oh, nah, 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 nah. Nah, dia apa main? Lagu. Orang. Oh, orang ini kan? MC ya, MC ya, oh, iya. Jawab ya. Saya enggak sih, gitu. Apa dong? Umum. Oh, tuh. Apa MC ya? Umum. Sing mau kelom lah, lemo gini. Oh, boleh. 100 apa? Ya, nak sangkep, kalau misi ngumuman. Nak megeling misi ngumuman. Ayo, Ratu dari sareng sami niki titiang membawakan artis TikTok akan menyumbangkan sebuah lagu baru. Dengan judul, judul lagunya, judul lagunya Gunung Agung. Gunung Agung. Ya, silakan. Gunung Agung. Gunung Agung. Aman, kan? Nah, nah, enggak ada Gunung Agung. Gunung Agung. Ya. Baru, baru. Baru, nang. Bikin sendiri. Nah! Mukla-mukla bisa kita ngamah, cang, kemarin. Sabar, sabar, ambil kita, ya. Simu, simu. Apa? Musik. Musik. Simu. Musik. Bermusik. Gunung Agung ada di Karangasem. Di bedané ada pura Besakih. Yén dalang liu nak kema nangkil, ada ngaba sepeda motor, ada ngaba mobil. kupingnya sampai. Sing, ngene gitu sing. Itu makaeng adané tuh. Sing Gunung Agung. Sing makaeng adané, sing magending adané yén gitu. Yén magending tuh coba nak cek uling di tangan ada malu. Do, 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 re, mi, gitu, naik malu, naik. Gending lain nang Bri Mani kan gitu, Mas. Ini ada gending lain Bri Mani. Yo, nyalin Sukawati lain nang Bri Mani. Oh, lain Beni adané tuh. Lain Bri Mani. Sekan-sekan malu stem suara. Seronen begini tuh kan sekan ada, naik. Do, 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 do. Ya, stem, stem, stem. Ya, stem, bungut dulu ya. Tadi bungut nangis, sekel. Nih, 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 stem suara. Do, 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 agak monyong ya, do, do. Tarik, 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 tarik. Mi, mi, cakep. Fa. Oh, ujung, ujung, ah. La. Si. Ini, do gugu pada gelar tuh. Do gugu. Coba diulang, Wayan Putih Lesik, coba diulang. Wayan Putih Lesik. Wayan Badung, Wayan. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Udah, ini udah. Cang, cang bunga, Bang, cang bungut nih. Ini mana luung? Gitu. Godongan simuh hayu. Rasane, rasane. Bakal. Sing nawang tuang supada. Menurut diagnosa dokter. Oh. Weh. Paus Ida Dwagung mengandung parasetamol. Nah. Yén samangkana murka Dyah Drupadi. Dyah Drupadi. Drupadi. Sing nyak Dyah Drupadi. Yén kéné modélé i anu né. Nah. Dyah Dimi lah né. Sing. Emén Gatut Kaca nyak. Sing. Raksasa iki orang, eh. Déwi Sok Prabot. Adi Sok Prabot dia. Oh, mana itu? Déwi Sok Prabot, eh. Murka Déwi Sok Prabot. Laksamana. Nyén Suprabot apa Laksamana? Ai, ai. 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 Oh, mulai nih, mulai nih. Ai, ai. Ai. Ai, ya. Datang dari depan kursi bungut ini. Jangan gitu, Wi. Rayu nang. Aja nih, masa nih ngalih nak bajang-bajang jegég gitu carané rayu, nah. Masa gitu? Ada kompresin bensin, bro. Mantel koné. Sumping talu. Nah. Sumping talu. Sué sampun sumping talu. Sumping talu. Udah mamang ini. Aja lo. Yén kéné nak uling ijo, yén nak né kéné-kéné gobané sih. Tapi siapa sira saya sebenarnya? Apabila ke sini. Ayah, dia mau setiap. Benar nah, ini takon. Sira umahé dija adané gitu. Ah. Ayo, sayang. Mengkeken. Eh, itu. Eh, masa kita laki celetuk. Susah jadi orang cantik. Kolot ini. Hai, cewek. Hai, cowok. Kamu bagaikan bidadari di tengah hutan. Ah, masa? Iya. Kalau kamu mau denganku, oh, aku akan berjanji Engken. Sehidup semati denganmu. Seken. Seken. Hai. Apabila nanti kita bersama, kita akan jalan-jalan mengelilingi Tabanan, melihat pemandangan yang indah. Kita melali ke Bedugul. Ke Bedugul. Di bukit yang tinggi di pinggiran danau. Oh. Di sana kita akan berjanji. Engken. Apabila kamu nyebur dari atas bukit ke bawah, nyemplung di danau, aku akan katakan, Engken. Amor ing acintya. Udah ini wani-wani cara jani no. Nih, maro ya pasti luung nih rayu-rayu ning elem nih. Oleh, lain. Wah, gitu lah, gending nih, naik. Magending cepok. Nyengkel nih, kan lumayan dia. Oh, iya, nih, lihat gending aja. Oh. Iya, nih, nih. Nih, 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 nih. Mau jalan, ya mau jalan. Melahang, ya melahang. Coba beli ke Prajapati. Ingati, ingati, bulan lampu, samar burung nyarengi. Olas pemargin nyalain bumi. Mati nak orang. Jangan di depan, Pak, nih. Belok kiri, terus menang keluar, nanti wénten tikungan, wénten dingin dan di kanan jalan, nika aku tempatnya. Tapi nika krematorium. Eh? Oh, nak titiang, nak udah joget nih. Gending Baliné, yén tiang ningehang, gending Baliné cara cicing. Wah, kok kayaknya ada aneh, no, kalem. Nih, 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 pasti luung nih, Rai, cara mara, Rai, ya. Tapi aku jangan dipegang. Dipegang. Nih, Bang, Bang, nak seumuran, ya, Bang, gitu. Ah. Kan enten tuat mriki, nah. Kang Engken malih tuat. Apa? Sing Engken, ai. Nah, sing sipit. Nih, nih, nih. Nah, sing awang raga duit ringan, ya. Ini, nih. Raga duit ringan, ajak duit. Nah, ada kan ada tundun lima. Kan tundun lima. Telapak lima, ada yang dah, dah. Nih, bertelapak lima. Nih, telapak lima, nih. Dah, dah. Engken to. Ayo, ayo. Ayo. Bapak batis ngono nyai. Nduk Komang. Nguryang kenyan kanang. Ente bakat jejak. Apabila dibilang saya tidak didingeh. Tidak didingeh, ente tidak dengar itu, non tidak didingeh. Siapa bilang ini? Siapa bilang? Kenapa ke sini celapak-celapak? Wadah. Sapa sira kau main landung-landung? Karena aku membutuhkan dirimu. Butuhku sakit. Tuh, dia. Oh. Koné ada butuh. Nyén. Oh. Ini, ini, ini. Ada gini. Kita uling butuh. Ada gini, gini, gini. Omang, omang. Ada tuh, mana kan? Tuh, omang. Ya, udah, omang, ya. Omang, omang, kan? Omang, omang, he. Hi, ya, omang, hi, hi, ha, ho. Awangi dong. Omang, omang. Dia omang, omang, kecot. Hah? Dia omang, hi, bisanya. Omang, hi, bisanya. Iya, omang, hi, bisanya. Iya. Di dingeh wani kumisan, di kuanak wani lengan, di telun sing misi tenas. Adi sing misi tenas, ya? Adi sing misi tenas? Mana anggo helm pesengan anak. Oh. Oh, kegedean helm, aduh. Sing aman-aman, omang, batu, padang keluyuran, Ijo ngeliak iki sanyo. Ngeliak takon ini. Ah, oke. Mula sakit gedé. Sungguh tega dirimu, aku ini kemanusiaan yang adil dan beradab. Kemanusiaan yang beradab. Adi kamu Pancasila. Cepaka Pedawa, tiga warsa sida tapa, yén pisah gening orta, da makejang duduk, yén sing nawang apa. Magaga Kintamani, mani bawang kadi Bangli, Nyai tepuk cara anak istri, padahal asliné memedi. Terus nih, jangan lawan, lawan. Ngomong malam-malam. Aja. Sing dadi nak kéto, jero-jero anak lanang ajak tetemu. Jero lanang sareng tetelu. Ratu, sapa sira raga? Nyang, nyang, nyang. Nak ngudiang jero mriki? Tetelu, pede ngasuh tetelu. Maksudnya jak tetelu apa kalih mai ke alasé? Nggih. Tiang kepetengan yo. Hah? Mula peteng. Nggih. Bet belum wai tiang ini nih, ngidang anak jagung. Eh, belum wai. Belum wai. Sing ngidang tiang pesu uling tengahing alas sing. Udah wai, udah wai. Belum wai. Ada. Saya nawang apa nih? Eh, jero. Sebenarnya jero niki sampun telung bulan niki ngoyong telung wai. Telung bulan kok jero dini ngoyong nih sebenarnya. Bangun, ampun 3 bulan, pernah beseming gini mau bangga jangan. Ya, ampun 3 bulan kan USG tak langsung. Ada nang belingan. USG. Sing kéto. Kan kawan jenis kelamin. Mas Ago niki nak anu kesasar. Niki yang Sing Sulawesi, Makassar. Kesasar. Kesasar. Anjing, anjing, anjing. Anjing sing nyapuk yuyung. Sing nyapuk yuyung, anjing, anjing. Ini kalau yuyu ya dia. Eh, yuyung sing nyapuk nyayang, mungkin sing nyapuk. Sing nyapuk rurung. Oh, yuyu di mana salah. Anjing. Jangan dengarin yuyu. Ada nak mau 3 bulan, kali-kali yuyu. Aduh, deh. Mas Ago niki kesasar. Eh, yang ngelah ulam suci. Oh, begitu? Wénten kayu, ipul-ipulan. Oh, mai ke alasé kali. Piling, tiang uli Dajan Sangéh benang kauh, tembus di Belayu, tembus di Buruan, di Tajen, belok mriki tiang uli Kajo. Kan dini. Nggih. Nyasar. Aling-aling dagang bubuh, ben manis semang, baru ada dagang bubuh. Sejuk ada dagang bubuh, ya, bubuh nyanyi. Adi mamah nih. Ajan. Oh, raga mai ke tengah alasé kang ngalih ulam suci. Ah. Taén lah deh ngemang-ngemang dini. Eh, lalu bubuh. Awang-awang mai nagih ngalih ulam suci. Gelah raja wenang. Apa ya, Nana? Angamit. Oh. Angamit. Ulam suci sahananing ada di tengah ngalah. Oh, mapan raga sampah, Bro. Hah? Eh, apa cara kéto di alas dini kadén sing ada nén wenang, do jeroné ngawang-awang mriki. Raja berwenang. Apa raga, apa jeroné raja berwenang, nak pantas masih patut ning ngaturang banten apa ngaturang sodok? Ah, suara raja, suara Tuhan. Woi. Itu obatné. Suara raja, raja Tuhan. Ini percaya. No. Nih. Eh. Ya, oke. Jani yén sing ngaturang, jani raga ngaturang. Ya. Ao. Nih, ide aturan. Eh, ada yang salah kéto, no. Coba ngeredak, mai mara ngaturang. Yén saja jeroné mula Sang Terahin Prabu, ada syaratné, pang idang ja raga budal mrika ke Prabon. Persyaratan? Bener. Bener. Memang ada dua ni, maan persyaratan kecil. Mik cenik koné ngawang-ngawang. Yén saja jeroné idang, niki wénten persyaratan. Eh, napi syaratné? Niki nak mawasta, alasé nak tenget, alas geseng ten kénten. Alas geseng. Wénten nama pusaka niki mau tamu. Yéning sayuwakti raga ngidang nyuarang, suara genta punika, aduh, sampun budal ulam suci katur. Oh, lantas munyuang kleneng, halo. Eh, gampang. Au. Eh, marai. Kalau begitu, marilah kita ambil. Mara rungu bareng kot-kotan kéto poloné. Yan saja tiang bani, eh, yan saja tiang prasida. Genta ada amoné. Geni. Aluh, nyemak, tinggal. Ente. Ah. Nggih, nyak buktiang yén jakti prasida. Muarang nika genta budal, ampun ulang. Tiang prasida gek kalangon gelah pinaka Ajaswari. Nah. Wah, jagat, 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 jagat. Tiang matur mrika. Ah. Angin tiang jaton, wénten Cisna, Cisna Agung. Nah. Wénten. Tun nika punika. Nggih, jeg buktiang dumun malih jebos titiang jagi katur yén sayuwakti kayun Sang Prabu. Ah. Oh. Rai énggalin. Nggih, dumun bahas saja. Nah, bahas saja nenek no. Lo kéweh yang ngamuk. Lo, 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 lo. Woi. Jangan apa? Nger, nger. Apa nih, nger? Nah, ini, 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 ini. Bajra sandiné aku tadi. Eh, berarti di lapangan renon kok ilang bajrané? Hah? Oh, main. Ampun, yang ngidang nyuarayang iki gentone wau katur sanganan. Nger, nger. Yang gedé kéné asané gentoé. Kéné nah. Wah, iki ajak dua ninteng nah mewakili gelah. Asané Pokok pening-pening kok, Pak. Wah, Agung, ning. Mbak, kéné, ning mani beli ah, bubuh semangat ini. Nah, ada. Nah, upah rajané bubuh. Nah, bubuh kan, bubuh kan, nah, artinya pon. Eh, presiden apa pidan? Oh, cobakin. Sing nyi memunyi gitu. Nah, nyi. Nah, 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 nah. Eh, ané gedé-gedé jo lain, sing udah saji, sujati, mau tamu dan presiden suara. Cobakin, no. mangkin. Ayo. Oh. Tak pernah ucap hello, tapi kau melambai. Harimau, harimau, harimau Melayu. Iya, iya. Néh, néh. Ah, ah. Kamu, néh. Nah. Halo. Oh, sing mulih kali. Lo, kapoyon. Majan. Kéké. Nyerang. Ya, tuan, hai. Nah, cobakin, Bu. Nah, sing idang masih nih. Néh nyangkit, nyangkit. Asané lim né, kan? Kalau lim, boleh sing mampu, ini kan nyerah. Terus apa tuh? Apa bento udah mau mati bin mani? Ya, buat tiang bang bubuh. Langsung ke raja kan, kayak bubuh. Aja, aja, gitu. Idang. Ini cara lu jadi. Pak Mantro. Cipet. Wéh. Raja, raja bangkéné jani. Percaya diri. Ajan omelin kantut. Oh, oh. Aé. Wéh, adi lah kemau. Raja, Raja Kiri Padusan Banjar. Ajan bang, apa nyoba? Nyatur mau mantro. Nak dagang jai kan? Adi cara nak makéré ngadang kocok nih. Nah, bang, kéngkén nih raja nih makéré mati nih. Ah, saya percaya aja kaki idang apa sih? Harus idang, Bang. Sing itu tiban-tibanan ini. Héi. Oh, manu malah pembayu abdong ini. Lebihan kebot kan apa sih, apa? Dah pakai keran bu ini lain. Ari mangkana karenga dening Sang Nata. Ari wus mangkana mapan sampun pacatan nikanang galah. Jam kuda, Bu? Jam 12 lebih 3 detik. Pas. Nah, mula orina jam 12 subuh-subuh. Aduh, tidak, Mas. Yang tinggal di subuh. Yang kali lah. Pas. Jadi itu. Adi kaya kedulang. Bajang mikir, bajang mikir. Koting dulangé ada orang ki. Nggih. Melim saya. Sing, sing ada melim. Kok jadi kelenteng? Ini si montot lakas ayam. Ada. Kayak gini. Oh, bakin, Mas Eko. Kéngkén, kéngkén. Semutan né, semutan né, klepot. Nah. Kan lama-lama ada né. Eh, ngudiang ngangkat klénéng kanan kiri, kiri, kanan. Ijo nak klénéng kanan kayak apa sih kiri gitu. Oh, ulang. Cang tumén ninggalin klénéng kéné. Oh, né, adi galir kén kéné. Yang kéné galir kéné ya. Nunggu tuh umahné aja. Oh, gitu caranya harus ada ngedengan. Adi kan kalau samping, nak pas gedénya mirip, berarti kéné dan kéné di jagat alas mayo né yo. Ah. Yén kéné nah iraga pamesa mayo adané. Mapan gelah sampun prasida angangkat mario wadaning kento ngamik ani pusaka puniki. Inggih, mangkin dados sampun jeroné budal bé nyebos niki kan benang kauh sampun, nah, margi ya. Jani luh ajak dua kalaliang gelah penginapan. Wéh. Ayo penginapan. Dia yang penginapan. Ah. Iring mriku niki nak wong ten hana kok. Oh. Nah, énten ampun titiang niki nak wong tan ana sareng kalih tan wenang titiang. Oh, nah, mapan luh wong tan ana caraka data sewala jadi gelah bakal ngajak luh ka, oh, Moga bobo ya, ya. Ah, moga bobo punapa jayanya. Kau sawala. Ah, mangkin nuwun Ratu Dwagung, sadurunge mapamit, tiang nundun dumun. Eh, bekel suud, bekel suud, dah. Bekel suud. Wong tes sira, tes sira. Mapan gelah sampun prasida angamet kanang genda, janjin luh sareng kalih, mula luh bakal pinaka ngayah dadi panyeroan di jagat beline Jatun Jenggala. Niku dipenekiling siring Jatun Jenggala ngetongos luhe. Kal gaén beli pangayengan. Kok masih ulang suci né kal tunas anggon beli ngelanturan. Yadnyan beli di Jatun Jenggala. Pinaka jangkepeng yadnyan beline, mapan yadnyan beline né nak ageng. Uli kudang bulan panjak-panjak beline masanyayagayang yadnyane. Mapan ulam suci itu pinaka pangurip yadnya sane utama nyandang to kamargiang beli. Nggih. Dumugi jagat beline dini sawewengkon jagat makejang. Oh, ngemangguhin kerahayuan lan kerahajengan sareng sami. Sida mah loh sinawi. Menyang sampun nah naik awang-awang ke tengah alas patut kopi. Beli ja sing jang awang, gelah ja sing jang awang, mapan gelah suba percaya, kene nyen ketulusan ngajak keikhlasan, panjak-panjak semeton sareng sami sane wenten iriki matur ngayah ring Ida Betara Betari, mangdane Ida nyurianin makasami kapicayang ane paling utama kesehatan. Kapicayang sidi dadine waras. Oh, rahayu lan rahajeng sareng sami. Betul, benar. Ben sada yadnyane mula metu saking 30 taun. Mun 30 tiban, konen karuan yadnyane ne tiban. Mapane suba diwariskan turun-temurun oleh para leluhur, nyanane lestariang, nyanane margiang. Ah, dasar yadnyane sing mula tulus lan ikhlas. Yan pun mendasarang tulus lan ikhlas, majangkepeng sareng sami mabatun buluan, nyikiang kayu nunas ica ring Ida Betara Betari sane mlingga-mlingga ring Pura Kahyangan Desa sane utama puniki. Dumugi sareng sami ngamangguhang kerahajengan sukertaning jagat. Nah, itu Raden. Saja. Yaning keto jalan jani jua madabdang. Inggih, yan kadi punika jalan jani mapidadan, paceteng mone, rerembugane. Ah, mapan suba madan pacet. Pamit ring Ida Dané sareng sami, inggih, Ratu Ida Dané sareng sami. Kadi asapunika atur titiang wantah magegonjakan menghibur bebondresan dumugi terhibur sareng sami. Inggih. Dan yang pungkuran wawanin malih titiang saking grup bebondresan. Titiang Héngél. Nggih, titiang Titil. Titiang Gingsul. Titiang Gék Lola. Angot. Taler seka gong saking Sekar Pelangi. Inggih, ngaturang parama suksema, kirang langkung atur titiang. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi.